Bo ko do ko nabi lahi Isa ko ya me dola ko amasa amalla yele sanfe ko obe ko asara amalla yele sanfe bo o tigi ye galon tigela de ala yere ko qur'ana kuno ma qataluhu ma salabuhu ala ko Isa ma faga ma Isa faga nasara munun ko ye Isa faga ko ma Isa faga uma Isa pani bani arafahu Allah ilay ala yo Isa porta kata yere man ni qur'ana kolo de atigi galon tigela de ni qur'ana kolo nyira la maso kafirino ala de ko Isa masa Isa ale ala ya Isa porta de ahli sunna wal jamaa uka aqida baka shebau tabiina atabi tabiina ci de nyire jama kulu saba min tan ulu be pennen baka ko Isa masa Isa ma faga Isa masa Isa be sanfe anyana malendo jinyal laba be jigi ahli sunna wal jamaa ka aqida ni ninde jama kulu saba u be pennen baka Isa be sanfe anyana male amasa jinyal laba abe jigi kana kin Muhammadu kan mantonye ka dina bara ka kanye na maya toke dugukolo ka besa aka kaburu bedo dugukolo indeka minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum tarata ukhra alama hadama den shike ko kaburu be sanfe ala ko be bora nin dugukolo indela abebe sagi abe saka sagi na ka su do nin dugukolo de jukoro kiyama do bebe bon nin dugukolo de jukoro kana kiyama keneka alama mugo shika kaburu ke sanfelay mugo hadama dende abebe sa abebe kaburu be dugukolo inde kono Isa be sanfe amasa nyana malende do abena jian laba ka kanyana maya ka toke dugukolo ka besa dugukolo ka kaburu be do dugukolo inde ka abedo dugukolo je dukoro qiyama be bo dugukolo inde jukoro donc ahli sunna jamaa ka gidaye ode ni mugo yon nan kariya dalilaw ila qur'ana ayawla ani hadisa wa ijma'ul umma udillau yirela ima soma e kafire